khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Syurutu jam'i taqdimi arba'atun, al-bada'atu bil ula wa niyyatul jam'i fiha wal muwalatu bainahuma wa dawamul uzri ilal ihrami bisaniyah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala faslun fi syuruti jawazi jam'i taqdimi. Melanjutkan di pembahasan kita di pertemuan sebelumnya tentang salah satu rukhsah dalam beribadah, yaitu beribadah sholat. Ada yang namanya jamak. Di dalam ibadah itu ada dua istilah. Yang pertama ini yang biasa atau rutinitas, namanya azimah. Sembahyang zuhur 4 rakaat azimah, puasa bulan Ramadan azimah. Lalu yang kedua namanya rukhsah ini berarti di luar kebiasaan, bukan dalam kondisi normal. Azimahnya sholat itu, sembahyang wajib itu berdiri, rukhsahnya boleh berduduk. Puasa itu wajib dilakukan bulan Ramadan, azimahnya. Rukhsahnya adalah boleh kada puasa diganti hari lain, atau yang kada kawa puasa sama sekali bayar fidyah. Nah itu ngarannya rukhsah. Semuanya ada rukhsahnya. Bahkan yang sholat sekalipun rukhsahnya macam-macam. Nah ini salah satu rukhsah dalam sholat, yaitu menjamak. Nah menjamak ini kan sesuai dari bahasanya, jamak itu menggabungkan satu sholat dengan sholat yang lain karena ada halangan gitu, karena ada uzur. Nah jamak ini merupakan bentuk ringanan Allah Subhanahu wa taala untuk hambanya, dan ini merupakan pilihan untuk memudahkan karena ada sebab-sebabnya. Faslun fi syuruti jawazi taqdim. Nah ini fasal tentang syarat-syaratnya boleh menjamak takdim. Jamak takdim itu adalah menggabungkan sholat tapi dikerjakan di waktu yang pertama. Kan yang bisa digabung itu zuhur, asar, maghrib, isya. Yang namanya jamak takdim, menjamak takdim itu adalah asar dikerjakan waktu zuhur, maghrib dikerjakan isya dikerjakan pada waktu maghrib. Itu namanya jamak takdim. Syartu jam'i taqdimi arba'atun. Syarat untuk bisa menjamak takdim itu ada 4 macam. Yang pertama, ahaduha al-bada'atu bil ula. Memulai dengan yang pertama. Jadi misalnya kita hendak menjamak, kebetulan jamak takdim, maksudnya di waktu maghrib atau di waktu zuhur, maka yang didahulukan sembahyang maghrib hanyar isya, sembahyang zuhur hanyar asar. Ini jamak takdim, jadi harus nang dahulu. Kalau jamak takhir itu bebas saja, terserah aja bilangnya jamak takdim. Misalnya kayak maghrib dikerjakan pada waktu isya, nah itu terserah aja. Anak maghrib kaba dahulu sesuai urutan, anak isya kaba dahulu, kada apa-apa, kada ada masalah. Nah cuma kalau nya menjamak ini menjamak takdim harus yang waktu pertama dahulu. Jadi kan asar dikerjakan pada waktu zuhur, sembahyang zuhur dulu baru asar. Kayak itu cara menjamak takdim. Falau shallal asra qabla dzuhri, misalnya ada yang sembahyang asar dulu hanya sembahyang zuhur, ini pas waktu jamak takdim, atau awil isya'a qabla al-maghribi lam yasihha. Nah, sembahyang isya dahulu hanya maghrib kada sahnya yang mana yang digawe tadi Bang. Misalnya asar sebelum zuhur, asarnya yang kada sah. Zuhurnya Bang sah aja. Jadi apa? Asarnya nang diulang. Kalau nya isya Bang digawe berdahulu sebelum maghrib waktu jamak takdim, kayak apa?
isanya yang kada sah, maghribnya bang sah ya. Lalu kayak apa? Bahasa sembahyang isanya. Kenapa gerang jadi kada sah yang sembahyang yang sembahyang nomor 2 nih? Isya atau asar? Li anna tabi'a la yataqaddamu ala matbu'ihi wa lahu i'adatul ula ba'da tsaniyah in aradal jam'a. Nah, karena yang maksudnya asar itu kan mengumpati zuhur, isya itu mengumpati maghrib. Karena isya lawan asar itu mengumpati yang sebelumnya, kada boleh nang mengumpati badahulu. At-tabi' itu kada boleh terdahulu. At-tabi' la yataqaddamu, nang mengumpati itu sama yang mengumpati itu kada boleh terdahulu pada yang diumpati. Nah, jadi kada sah itu, kada sah. Jadi bahasa itu bahasa sembayangnya bahasa. Kalau di sini memang dipadahkan walahu i'adatul ula ba'da tsaniyah in aradal jam'a. Jadi bilanya dasar hendak menjamak itu nah. Dasar hendak menjamak, maka bilanya sudah terdahulu asar daripada zuhur, bahasa tuh sembayangnya, sembahyang zuhurnya bahasa. Bilanya hendak menjamak. Cuma bilanya kada hendak menjamak, zuhurnya tadi dah. Zuhurnya sudah itu nah. Karena dikerjakan di dalam waktunya gitu. Asarnya yang kada sah. Cuma bilanya dasar hendak menjamak, cuma tegawi asar berdahulu, hanyar zuhur, bahasa sembahyang zuhurnya. Bilanya sudah tegawi keduanya. Lalu yang kedua, jadi harus yang pertama tadilah al-bada'atul bil ula. Yang kedua niyatul jam'i fiha, niat menjamak fi sholatil ula qabla tahalluli minha liyatamayyaza at-taqdim al-masyru' an at-taqdim sahwan aw abasan ka'an yaqul nawaitu usalli fardhu zuhri majmu'an bil asri. Jadi niat menjamak itu hukumnya wajib apabila hendak menjamak. Niat jamaknya itu apabila waktu sembahyang zuhur. Nah, niat menjamak ini waktunya panjang. Kalau kita semalam membahas tentang niat sembahyang, waktunya takbir aja kan hendak niat itu pas Allah dalam hati saja aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat mengikuti imam karena ta'ala bar. Nah, itu kan niat diandak waktu takbir. Sahaja aku sembahyang fardu maghrib, nah 3 itu minimal. Bilanya mau mengumpati imam 3 rakaat karena ta'ala boleh aja pas sudah barnya tuh nah. Misalnya sembahyang maghrib Allah dalam hati sahaja aku sembahyang fardu maghrib bar 3 rakaat mengikuti imam karena ta'ala, nah boleh aja kayak itu. Bilanya nak dibuat bang pas Allah dibuat seberataan bolehlah, bagus, boleh aja. Cuma bilanya 3 buting tadi aja rasa kada biasa lagi aja Allah saja aku baru maghrib bar, nah hanyar dalam hati mengikuti imam fardu mengikuti imam 3 rakaat karena ta'ala, boleh aja itu. Nah, kalau niat jamak ini wajib dan andakan niatnya itu sepanjang sembahyang yang pertama asal belum salam. Jadi misalnya nih dalam perjalanan lalu pas bersinggah waktu sembahyang maghrib hendak menjamak, niatnya bang apabila, nah niatnya boleh waktu takbir atau sesudah takbir. Allah saja aku sembahyang fardu maghrib bar mengikuti imam lalu menjamak karena ta'ala, nah boleh. Atau Allah saja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikuti imam menjamak karena ta'ala bar, bisa juga. Cuma yang menjamak nah itu pas bar boleh, niat menjamaknya pas rakaat pertama bolehlah, boleh. Pas rakaat kedua boleh, rakaat ketiga boleh, tahiyat akhir boleh, asal sebelum salam. Bilanya belum salam itu masih boleh berniat hendak menjamak takdim.
pas sembahyang maghrib nih, Allahu Akbar, kada terpikir hendak sembahyang jamak, kada terpikir kayak itu nah. Soalnya pas rakaat ketiga aja kamu jamak aja lah, nyaman sampai ke rumah simpun dah. Nah lalu pas rakaat ketiga hanya berniat sambil baca Al-Fatihah misalnya Bismillahirrahmanirrahim, dalam hati berniat mbah ini menjamak aja, menjamak Isya. Nah kayak itu. Nah itu sudah kayak itu niatnya. Jadi niatnya ada yang imbai sajaku sembahyang fardu maghrib dijamak dengan Isya fardu kan. Nah kada kayak itu benar kada Bapak. Asal waktu sembahyang maghribnya itu nah niat imbani hendak menjamak Isya. Nah itu sudah. Sama kayak pas sembahyang zuhur berniat imbani hendak menjamak sembahyang asar. Nah dah kok. Sudah itu dihitung niat dah. Sama kayak kita niat hendak puasa tuh kayak itu juga sebujurannya. Niat hendak puasa tuh niatnya waktunya paling panjang antara imbah tenggelam matahari sampai sebelum subuh kayak itu. Kita tuh dinyatakan kalau pina kada diingat itu benar ya. Karena dalam mazhab Syafi'i bilanya kada berniat hari itu pare puasa. Misalnya ya dalam mazhab Syafi'i termasuk ketat masalah niat. Misalnya maghrib tadi kada ada berniat puasa Ramadan. Pas tarawihnya teguring. Jadi kada ingat bayan niat. Pas sahur kada ingat berniat. Dasar kada ingat berniat. Kada lalu tegerak niat. Nah, dalam mazhab Syafi'i apalagi nya kada bersahur kayak itu nah. Mun bersahur tuh kayaknya berniat bang puasa. Ada yang pikir puasa. Cuma nya kada bersahur melandau. Nah, kayak ini kayak apa jar? Nah, bilanya kayak itu hari itu nya kada boleh makan minum, tapi puasanya kada diasi karena rukun puasa kada digawe yaitu niat puasa. Sembahyang ini tadi bang sama, jadi niatnya asal niat menjamak nah itu sudah hawa dah, sudah hawa. Tapi bilanya sudah tuntung salam yang pertama, tuntung sampai maghrib nih assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, jangan menjamak jar. Nah, hilang dah waktunya. Ada awal lagi dah. Jadi waktunya waktu selama sembahyang itu aja. Terbatas wa niyatul jam'i fiha, niat menjamak waktu di sembahyang yang pertama. Gitu. Jadi waktu kita dalam perjalanan yang nyata perjalanan di sini sebab menjamak itu dua, safar dan mator. Perjalanan dan hujan itu aja di sini. Di kitab lain itu menjamak sembahyang nih banyak rumusnya di kitab lain. Di mazhab lain makin banyak lagi menjamak nih. Termasuk nih di pembahasan kontemporer tuh dokter lagi operasi. Misalnya start operasi itu jam 12 tuh belum juhur. Dihitung-hitung tuntung operasi ini jam 5:30. Itu jelas dah lewat waktu zuhur. Nah menurut sebagian ulama itu kawa menjamak. Kada mungkin pas jam 3 semat lah sembahyang dulunya jar. Nah pasiennya nih kalau pindah hilang orangnya, ada yang memadahkan kayak itu menjamak nih. Jadi termasuk luas pembahasan menjamak nih. Apalagi dalam mazhab Syafi'i di dalam kitab Kifayatul Akhyar. Jadi masih dalam mazhab Syafi'i lah Kifayatul Akhyar. Cuma ini kada gasan diamalkan bang. Ini gasan tepelipitan aja. Kau jadi latih dalam Kifayatul Akhyar masih dalam mazhab Syafi'i itu. Safar itu kan 2 marhalah. 2 marhalah itu sekitar 80 km. Amun mulai Banjar, Songkai itu sampai pang dah. Mulai Banjar nih nah, Banjarmasin, Songkai itu sampai dah. Tapi ada dalam pendapat di mazhab Syafi'i yang memadahkan bahwasanya ada ngarannya safar tawil, ada ngarannya safar qasir. Safar tawil itu adalah yang tadi 2 marhalah sampai 80 km. Kalau safar qasir itu yang jaraknya parak, kada sampai itu. Kau menjamak lain mengkosor lah, mengkosor tuh lain lagi babnya. Ini menjamak lain mengkosor, lain ini kita belum kisah kosor lagi menjamak. Nah dalam mazhab Syafi'i ada yang kayak itu karena kasusnya itu waktu Nabi berhaji, orang-orang Mekah itu umpat menjamak. Jadi Nabi itu menjamak
yang orang-orang Mekah ini cuma jamak, padahal kada sampai hitungannya kayak itu. Nah, dan itu dibiarkan Nabi kayak itu nah. Dibiarkan Nabi. Nah, itu dalil ulama tentang safar qasir tadi. Ini dalam kondisi tertentu, Bang. Kada kawa diamalkan terus, Bang. Kayaknya nang kada tahu jadi bingung. Safar qasir itu lamun Banjarmasin lah. Banjarmasin, Marabahan, Banjarbaru, Martapura, Plehare. Itu safar qasir tuh. Safar qasir. Kalau nya di wadah kita, insya Allah safar qasir ini awam Bang tegawe gitu. Karena kada terlalu parah bener udah kita. Kecuali ada motor terbalik kah, hari hujan, jalanan licin, banjir. Nah, itu yang karena benar. Amunnya pon. Enggak wadah kita kada yang terlalu tepipitan benar. Cuma bilanya buhan kita diam di daerah Jabodetabek itu ulun tuh kan berdiam di daerah dahulu tuh di daerah Jakarta Selatan, Park Ragunan. Tanah Abang itu Tanah Abang itu kan daerah Jakarta Barat. Itu ulun hitung tuh 14 pal tuh mulai sini kayak gambut aja kalau mulai soalnya gambut setengah jam kita 3/4 jam lah kayak itu. Nah lambat juga nampi ngantuk sejam harus bener dah tuh ke gambut. Kalau nya di Jakarta mulai Ragunan ke Tanah Abang kada ada yang kau menangguh tuh sampainya jam berapa karena kau menangguh. Kenapa kada kau menangguh? Karena macetnya tuh nah ini bilanya macet lah, bilanya subuh aman aja standar setengah jam sampai aja. Tapi bilanya jam macet itu mulai jam 6 sampai jam setengah 9-an. Amun jam macet itu bisa 2 jam macet pagi. Amun macet pagi aman kada teranjah jam sembahyang. Macet bilanya maghrib nah ya dah. Maka bilanya kita lewat di daerah Jakarta Pusat nang deretan Gatot Subroto Rasuna Said itu di pinggir jalan kada ada masjid sama sekali. Kita bersinggah mencari masjid tuh lo kemana, suara ajan tuh kada kedengaran. Nah ilmu ini nyata terpakai sudah. Ilmu ini hidup di sana Bang. Amunnya kita ada tugas atau berjalanan ke sana terpakai kan yang menjamak biasa karena jauh kan jaraknya. Tapi Pak jujur sejam setengah jarak situ bawa pesawat. Jadi lain waktunya jaraknya. Nah ini yang safar qasir itu bisa terpakai. Termasuk bilanya di wadah kita ada yang kejadian serupa yang kayaknya kada mungkin nih terpaksa menjamak nih itu masuk 2. Jadi safar yang qasir tadi lawan hujan nih jarang juga kejadian wadah kita karena wadah kita jalanannya aman aja, jas hujan ada, payung ada, kada tegawe gitu nah, kada tegawe kondisinya sanu bener. Bila bisa tumbur kayak itu nah misalnya masih dijawabin amin dia menjamaknya pas hujan. Nah aneh bener itu. Cuma dalam kitab fikih itu dibahas kayak itu nah supaya tahu. Jadi dalam fikih ini ada ilmunya, kadang itu kadang kawa dipraktekkan ilmunya ada, cuma kadang kawa dipraktekkan gitu. Ilmunya ada, cuma ini belum cocok di sini. Nah, ada yang kayak itu jadi pembahasan aja, jadi pembahasan oleh para ulama. Dan bisa juga di Arab cocok, di wadah kita ada. Jadi dalam kitab fikih itu misalnya lah tabala. Jadi kita fikih klasik mana aja kita lihat hukum bertabala itu haram karena dia ulmal membuang harta. Karena membuang harta itu. Nah, kelampayan pas mengarang kitab Sabilal Muhtadin di wadah kita itu kada haram lagi, malah jadi wajib karena di wadah kita tanah pekuburannya bebanyu. Lain deh hukumnya. Cuma bilanya yang tanahnya kayak tanah Banjarbaru, nah kada boleh batabala tuh. Karena tanahnya aman aja, kada ada banyunya. Tapi bila yang bebanyu lagi di Banjar, bebanyu benar, nah tuh batabala. Jadi ada yang hukum tuh yang makanya pertanyaan bisa sama, jawaban bisa lain. Ulun bolehlah sembahyang berduduk, kada boleh sehat. Yang bertakon saya kong, ulun bolehlah sembahyang berduduk, boleh nyegaring. Ulun bolehlah sembahyang berduduk, kada boleh makajar inya garing, tapi nya komen poli. Berarti garingnya kayak apa kayak itu nah, dicek dulu. Ulun bolehlah sembahyang berduduk, kada boleh. Kenapa? Karena nang garing lain batis. Tangan misalnya, nah lain itu.
Jadi tergantung kondisinya. Yang sapar dan jamaknya tadi, jamak ini Bang, ya tadi itu sangat menentukan benar untuk posisi yang tadi. Yang pertama, syarat jamak takdim harus dimulai sembahyang yang terdahulu dan diakhiri sembahyang kedua, lalu niat menjamak, dan yang ketiga dikit lagi yang ketiga mualat bersambung. Jadi imbas sembahyang zuhur langsung sembahyang asar. Jangan menonton bola dulu, lihat U17 main melawan Guam sampai tuntung itu 14-0 langsung aja. Nah, cuma bilanya berjeda itu batasnya itu berjeda paling terjeda tuh misalnya ukuran kira-kira sembahyang sunat 2 rakaat. Nah, itu kira-kira semenit, 2 menit, 3 menitan lah terjedanya. Jangan yang lawas daripada itu. Jadi imbas tuntung langsung. Jadi tuntung ajan kamat nah langsung itu. Langsung tuntung kamat kawajua. Cuma tuntung bagusnya azan kamat sambung. Nah, itu. Jangan terlalu lawas. Lalu yang terakhir wadawamul uzri. Uzurnya tuh tetap ada. Maksudnya kayak ini yang nyata kalau di pesawat penglah amun di kendaraan kada mungkin. Kendaraan kada mungkin. Jadi misalnya nih di pesawat nih jalan sekalinya pas hendak sembahyang kedua sudah sampai di tujuan, Anda sudah memasuki Kalimantan Selatan ya. Nah, paraedah tuh. Itu di pesawat Jepang atau di kapal yang sembahyang lagi harus berjalan. Amun di kendaraan kada mungkin. Di kendaraan tuh kita bersinggah. Kada mungkin sembahyang di atas kendaraan kecuali sambil menggas. Dan kada ada kayak itu. Yang ada tuh Nabi sembahyang sunat, sembahyang di kendaraan tuh, sembahyang sunat. Di kendaraan tuh ada dasar di atas unta atau kuda kayak itu. Sembahyang sunat, sembahyang wajib kada kayak itu. Di mobil Bang, ya juga sama. Kada kawa juga yang sambil tuh. Yang ada kan di mobil tuh sembahyang lihormatil waqti. Lain pulang kisahnya. Jadi ada 4 syarat ini. Al-bada'atu bil ula wa niyatul jam'i fiha wal muwalatu bainahuma wa dawamul uzri. Insyaallah kayaknya disambung lagi di pertemuan berikutnya. Minta halal minta ridha.